the more I teach you English, the more you get it very easily. The more you study English language, the more you speak it very nicely. We are going to study the use of the more. The more. The more plus a subject plus a verb, comma, the more plus a subject plus a verb. That's what we are going to see today. I'm Teacher Jasper. Let's continue. Good. This is a lesson which is very wonderful of today. It's a lesson which talks about the use of the more, the more. Tugiye kurebera hamwe isomo ryiza cyane rihebuje rivuga imikoreshereze y'aka kajambo the more kakisubiramo ku nteruro ya kabiri the more cyangwa se mu gice cya kabiri cy'interuro yindi kurikiyeho. The more, comma, the more. That's what we are going to see now. This is used to say that when a particular activity, feeling increases, it causes something else to increase at the same time. When a particular activity or feeling or emotion increases, it causes something else to increase at the same time. Iyo dukoresha akajambo the more ukongeraho icyo bita ruhamwa subject, ukongeraho verb cyangwa se ukanongeraho object n'icyuzuzo, ubu uri kuvuga ngo uko bigenda gutya byiyongera niko bigenda gutya n'ubundi byiyongera. Bishatse kuvuga ngo iyo igikorwa cya mbere ahangaha mu nteruro uri gukora cyangwa kuvuga, iyo igikorwa cya mbere cyangwa amarangamutima yiyongereye byafekta cyangwa se biteza ikindi gikorwa kwiyongera cyangwa se kuzamura ubukana cyangwa se kuzamuka. Niyo mpamvu tuvuga ngo the more, the more. The formula is this one, my friend. Nshuti yanjye, this is the formula. Formula ni iyi rero, ufata the more, utangiza ijambo the more plus subject plus a verb, comma, plus the more plus a subject plus a verb. Icyo gihe uri kuvuga uti uko, urugero dushobora kuvuga uko ukomeza kurira niko nkomeza, niko nongera inkoni zo kugukubita. The more you are crying or the more you cry, the more I increase the number of sticks to beat you. The more you cry, ukurira. The more you study English, the more you know it very better. Uko ukomeza kwiga Icyongereza niko ukomeza kucyumva neza. Urumva the more ni akajambo gatangira, ariko noneho niko kundi mu cyaro tuvuga ngo uko ukomeza kujyayo niko ukomeza gufatwa nabo cyangwa se kuba addicted, kubatwa n'ibyo bari gukora. The more you go there, the more you get addicted. Uko ukomeza kujyayo, wenda ni mu bantu banywa itabi, niko ukomeza kuba addicted, kubatwa naryo. The more you smoke cigarettes, the more you get addicted. Uko ukomeza kunywa itabi niko ukomeza kugira gute, kubatwa naryo. Rero nicyo tugiye kureba aka kanya. Now we are going to see examples, my friends. Let us see examples that are going to help us understand this. The more, the more. Good. For example, here, this is a very good example. For example, you can say, the more she drinks beer, the more she gets drunk. The more she drinks beer, the more she gets drunk. What does it mean? Uko akomeza kunywa cyangwa uko anywa inzoga niko akomeza no kugira gute, gusinda. Uriya mugore ndamuzi, the more she drinks beer, the more she gets drunk. Ukoresheje urugero rwose mu bantu bazi Icyongereza ndakubwiza ukuri bagira batya, bavuga bati uyu muntu amaze kuzamura level y'Icyongereza. The more she drinks beer, the more she gets drunk. Here you can say, the more I eat vegetables, the more I eat vegetables, the more I get healthy. Do you get me? Uko nkomeza kurya imboga,
niko nkomeza kugira gute, kugira ubuzima bwiza. The more I eat, this I is a subject, which is this one. This one is a verb. The more I eat vegetables, this is an object. The more I eat vegetables, the more I get healthy. Uko nkomeza kurya imboga niko nkomeza kugira ubuzima bwiza. The more she smiles, uko akomeza kumwenyura cyangwa se uko amwenyura, the more I feel better. The more I feel better. Uko amwenyura niko nkomeza kumva meze neza. Umusheri wanje, umushushu wanje, my sweetheart, the more she smiles, uko amwenyura, the more I feel better. Niko njewe mererwa neza. Good. Number 4, you can say, the more we cut trees, the more we destroy our climate. The more we cut trees, the more we destroy our climate. What does it mean? Uko dutema ibiti, niko twangiza ikirere cyacu. The more we cut trees, the more we destroy our climate. Does it make sense? That's good. We are going to continue. Tugiye gukomeza nkuko bisanzwe. Abatumenyereye bo murabizi ko duhita dukomeza tubaha ingero nyinshi kugira ngo zibafashe. We are going to continue giving you different examples that are going to help you understand, know, accumulate better the use of the more. The more we cut trees, the more we destroy our climate. This is the 5th example. Uru ni urugero rwa gatanu rero tugiye kureba. The more you pray God, the more you pray God, the more He solves your problems. The more you pray God, the more He solves your problems. Uko usenga Imana, urumva, the more you pray God, numva uko ukomeza gusenga Imana, the more He solves your problems. Numva ngo ni nako ikomeza nayo kugira gute, gukemura ibibazo byawe. The more you pray God, the more He solves your problems. Number 6, the more you smoke cigarettes, uko ukomeza kunywa itabi, the more you smoke cigarettes, ushyiramo buri uhita ushyiramo nyine akitso. Urumva ko ni ukuruhuka, no mu Kinyarwanda turabivuga. Uko ukomeza kunywa itabi, niko ukomeza kwangiza ibihaha byawe. The more you are damaging your lungs, ibihaha, ibihaha. The more you smoke cigarettes, the more you are damaging your lungs. Uko ukomeza kunywa itabi, niko ukomeza kwangiza ibihaha byawe, lungs, ibihaha. Number 7, the more they learn English, uko bakomeza kwiga Icyongereza, the more they learn English, the more they get strong in English. Niko bakomeza gukomera mu Cyongereza. The more they learn English, the more they get strong in English. Good. That is a very good example. The more you learn English on Pan Edutainment, the more you get strong in English. The more you learn English on our channel, the more you get strong in English. We are going to continue. Number 8 here. You can say, the more you cry, ukukomeza kurira, the more you cry, the more I beat you. Niko nkomeza kugukubita. Wa mwana wacecetse. The more you cry, the more I continue to beat you, or the more I beat you.
uko ukomeza kurira niko nkomeza kugukubita. Number 9, the more you speak English, the more you become fluent in it. The more you speak English, the more you become fluent in it. Which means, uko ukomeza kuvuga Icyongereza, niko ukomeza kukivuga neza. Uko ukomeza kukivuga, niko ukomeza niko kukivuga neza, cyangwa se kukivugana pronunciation nziza, kuba ufite mu by'ukuri imivugirwe yacyo myiza cyane, uyikivuga neza niko bikomeza kwiyongera. The more you speak English, ushobora kuvuga Icyongereza, you may speak English ariko udafite fluency muri cyo. Fluency itahari, kukivuga neza bidahari. Ariko uko ukomeza kukivuga, the more you become fluent in it, niko ukomeza kukinoza cyangwa se kukivuga mu by'ukuri mu buryo bwiza cyane. Good. Here, number 10, you can say, the more you work very hard, the more you the more you work very hard, the more you gain many things. Uko ukomeza gukora cyane, interuro yacu kagarukira aha kama, the more you gain many things. Niko ukomeza kugira ibintu byinshi, kwibikaho byinshi. Kuko utakoze ntabyo wabona, ntiwabona amazu, ntiwabona amamodoka n'iki. The more you work very hard, the more you gain many things. Good. It's a very good example. You can tell someone, or you can give someone a piece of advice by using this example. By saying, the more you work very hard, the more you gain many things. Uko ukomeza gukora cyane niko ubona ibintu byinshi. Number 11, the more you ask many questions, the more you understand everything. For example, here in the class, hano mu ishuri, the more you ask many questions, ukubaza ibibazo byinshi, the more you understand everything. Ni nako wumva buri kimwe. The more. Niwo vuga ngo uko ibintu bikomeza kuba gutya, niko n'ibindi byiyongera gutya. That is the use of the more. Twamenye ko ikurikirwa na subject plus a verb, ariko hari n'igihe bihinduka. Tuzabireba nabyo. Tuzareba noneho igihe noneho tutatangije subject biba bimeze biti. I am teacher Jasper. This is Pan Edutainment. We are together forever. We will teach you until you know it. And the more we teach you, the more you get English language very well. The more I teach you on Pan Edutainment, the more you get our lessons very good. The more you get our lessons very well, the more you increase your level in English language. Uko mubona masomo yacu neza, niko muzamura urwego rwanyu rw'Icyongereza. Nibyo navuze ni, the more you receive or you get our lessons, the more you increase your level in English language, or the more you increase your English language level. Niko muzamura Icyongereza, urwego rw'Icyongereza cyane. I thank you so much. Have a good day.